Les convives. Au bord du clair bassin qu'à peine un souffle ride, où pur où le regard jusqu'au sable descend, dans sa fleur du matin, dans sa beauté candide, rêvait la blonde enfant, l'œil tendre et limpide, au charme dangereux, s'il n'était innocent. Parmi les roseaux verts tout frissonnant de joie, la Vierge était penchée, aussi belle que moi, et sous sa blanche main qui s'y joue et s'y noie, grain de mil, grain de blé, dans sa poche de soie, roulé avec le pain de son repas du jour. Et sur le bleu vivier, dont l'eau sans bruit s'écoule, tantôt elle semait les miettes de son pain, tantôt sur les gazons que pas un pied ne foule, grain de blé, grain de mil, volés, volés en foule, nuages dispersés par un jeu de sa main. Et les petits poissons du ruisseau diaphane montaient, montaient sans cesse à la face des eaux. Et des arbres du bord, du saule ou du platane, de tous les points du ciel où l'on vole, où l'on plane, l'un de l'autre jaloux, arrivaient les oiseaux. Et ces pillards de l'air, fondant sur la curée, des 1000 graines d'or enlevaient le butin. Et les petits poissons de la nappe azurée, bandes aux vives couleurs, au régal attiré, se dérobaient entre eux les miettes du festin. Et moi, qui vais partout recueillant quelque emblème, moi, de l'onde au gazon, laissant errer mes yeux, cet enfant, me disais-je, est la muse elle-même, la muse des beaux jours qui, d'heure en heure, sème les trésors de son cœur en sons mélodieux. Et ces troupes d'oiseaux, cet essaim des eaux vives, sont les âmes d'un peuple accourant au doux son. Ah, muse, chère encore à tant d'âmes naïves, que du moins le banquet soit digne des convives, et que ni miel ni fleurs ne vaillent tes chansons.